District Legal Service Authority Lapen Karbi Autonomous Council atum pendi subai along legal awareness kibi. Karbi National Protest March. Songkret Rock Asong atum pen dipu rong PR nangkepa leji aphan akeng pen kewang. Karbi Autonomous Council Amring Constituency ke palo angkang tisang rong klan Arab amethang thur pak pen rong atawar keselam asai kideng. Kardom Karbi Prime Town pen libertar han bang thare harmony no bertang ton pen arjik thang. District Legal Service Authority Lapen Karbi Autonomous Council atum Chelang Pet Pen Matijong ni Phaisel Kap Arni Disobai Chandra Singh Terang High School Pathua Klamalong Aron Mate Legal Awareness Amai ke badupon eberta nangle Aron Cherok Dok Amai along Karbi Autonomous Council EM atum Amor Singh Tisu Lun Singh Teron MEC Ram Singh Timu Assam State Legal Service Authority Member Secretary Lapen Joint Secretary Herolas Milik atum Chetongdun Anang Litum Pen Kroy Manghu Kedeng Rong Alama Phang Rongara tum anu keceden dun dedet japan cunuri tekan. Organize jite awareness program daini hoita. Eneka awareness program amar interior area food area ase. Hey area bilako ami aru organize koribo lagibo matro disobai bokolia manja organize korile nohobo. গাঁৱৰ এৰিয়া বহুতখিনি শিক্ষিত মানুহ আছে ইলিটাৰেসি মানুহ বেছি আছে সেই এৰিয়াও আমি অৰ্গানাইজ কৰিব লাগিব কাৰ্বি আংলং ছাত্ৰ সাহিত্য পৰিষদ আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰাধিকৰণৰ সহযোগত এখন আইন সজাগতা শিবিৰ ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিছে আমাৰ অসমৰ চুকে কোণে ডাইনী হত্যা বৃদ্ধি পাইছে গতিকে এই যে অন্ধবিশ্বাসৰ কবলত আমাৰ মানুহবিলাক পৰিছে তাৰ কাৰণে যাতে আমি ডাইনী হত্যা ৰোধ কৰিব পাৰোঁ এই সম্পৰ্কে আজিৰ এই সজাগতা সভাত বিভিন্ন বক্তাই ভাষণ প্ৰদান কৰিছে আমি আশা কৰিছোঁ এনেকুৱা ধৰণৰ সজাগতা সভাই আমাৰ ডাইনী ৰোধ বা আমাৰ যিবিলাক অন্ধবিশ্বাস আছে সমাজত এই অন্ধবিশ্বাসবিলাক সমাজৰ পৰা বহু পৰিমাণে আঁতৰ কৰিছে আমাৰ যুৱ সমাজটো যুৱ প্ৰজন্মটো আমাৰ দেশৰ ভৱিষ্যত তেওঁলোকৰ ওপৰত বৰ্তমান গভীৰ দায়িত্ব আহি পৰিছে তেওঁলোকে এই সমাজখনক তেওঁলোকে আগবঢ়াই নিব লাগিব গতিকে তেওঁলোকক আমি লগত লৈছোঁ যাতে আমি এই সকলোবিলাকত তেওঁলোকক আমি অধিক সচেতন কৰিব পাৰোঁ তেতিয়াহে আমি এই বাৰ্তাবিলাক সমাজলৈ নিব পাৰিম গতিকে আমাৰ এই যুৱ সমাজটো আমাৰ কাৰণে এতিয়া খুব দৰকাৰী হৈ পৰিছে তেওঁলোকৰ লৈয়ে আমি এই সজাগতা সভাবিলাক অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ আছে আমাৰ তাত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল উপস্থিত আছে আইন সেৱা প্ৰাধিকৰণে এই যে বাটৰ নাটৰ থ্ৰুৰে সজাগতা সৃষ্টি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে আৰু এইমতে মুঠ এই দুয়োখন জিলাত কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট এই দুয়োখন জিলাত মুঠতে 19টা এনেকুৱা সজাগতা শিবিৰ হ'ব আৰু এই সজাগতা শিবিৰত আমি বাটৰ নাটৰ দ্বাৰা জৰিয়তে যাতে মানুহক বাৰ্তাটো দিব পাৰোঁ সেইটো আমি চেষ্টা কৰিম Karbi National Protest March Hanjangla Sopen Dipu An Matijong ni Phai Narkep Arni Ada Porphai Krisi Apor Pen Songkret Trok Atum Akeng Pen 0 point along an Arni Kangsa Porphai Trok Apor Malong Palelu Lapen Matijong ni Phai Sirkep Arni 0 point pen Nang Bar Tusi Aning Ve Rong Pimplam An Nang Keli Thuji Abirta Pherangkep Atum Pen Card News Asahe Malong Birta Nang Pale Kidam tang aningkan BJP kachari Arni Akhud Delhi along Bodo Okchumpran asong BLT atum ben 2003 aningkan thang chikloni phai cap Arni Lamdon Tokpolo Labangso Alamdon along class 8 along Kijongpon The government of India agrees to consider sympathetically the inclusion of Bodo Kacharis living in Karbi Anglong and NC Hill Autonomous Council area in the ST Hill list of Assam Pusi Dengpon Karbi Anglong ke Siksidul area 1947 anikan paipa achikloni phai create for Arni India Deputy Kijong Arni pe ningkan 3 apike Karbi district Singponu MP MLA CM EM lapen MEC atum ajakong thidu latum jong si arjapthi ingtang rak lapen phere repin pen khamke high pulte class 8 Khamchek Urputa KSA Central Committee Achunba Thompson Ropi pen ningje Siksidul tribe Ordan Atenke ST Hill atum hello Kepa Pihub Akhi Pusi government pen Pangthek ST plan Bodo Atumke Aphai Dupik category Cholong Julong IAS IFS IPS Commissioner Director Lapen Army pen Chenglok pen an asai kam alongta latumdu Reservation Sitame Latuma Phan Troxy Tokbor Pho Ando
Sitame SD Hill atum aphan ke phan pho ansi de chok lasinon ke reservation ke long tang akhe atum si phan pho ke long akhe lo ason tin amo nang ke thidun ji aphan BJP atum to war ipu bon tang lo inglong so awar sai ke long nang ji aron pabat unpo pu kamun thidam ke chok che binong lo lasan komun thike thithe aprang hilik ka chihut meglo SD Hill aman ke do akhe Afan katirwa amen pen BJP atum Karbi longri pridaglo puta songkret throk atum pen jongpon BLT accord government policy latum pilo election aprang lo pulote latum Karbi anglong aphan hemprek piji autonomous state people pusil to amitin leader ta wangten latum lamphei kache chardo boy visita election apilo pulote latum ke claim kapre non paklang lo BLT close ke pachuni phansi latum kaninge pulote category ke non boro aphan ke nitum tha ningko ave voice visita boro atum aphan ke STP reservation sila tum hange pilo STP ateng pen latum 7.5 reservation latum non ta enjoy bom ka latum along ke Kokrajhar along amar latum MLA bangkre ni do latum Rajya Sabha MP do latum Lok Sabha MP do latum minister do visita latum government policy Karbi anglong long STH 5% wer adi malong talatum kithi phan ke matha lapen government policy boro atuma phan atha ke ponje phan latung bori MOU agreement der bhi Karbiang long poisa tangka nangli o joine si laso nangke langun ya joine si Karbi akha phan aber ki bije phan si government la policy pusini tum song credit trok a song pen tum ke matha dam athe Karbiang long ke non mamata STH ke 57% non mata latum ke dolang boy pisita latum ke boro akhai panda STHPC aru population paongi phansi latum man sita lage government policy chokche lapenitum boro I court close 8 BLT I court close 8 la papre nang ji pusinitum songkret trok pen pudakji apen nitum solang do Karbi ara rana phan kewangji tarik kresi di pualong nilitum laso kache songlong kadoga betang kichi student peja phan tum channel hin pen tuning report nilitum asai jok je pen program ding nang ko bangkela lo je BLT court close er along bangke inglong aso boro akhe phan isi STH aman ki pi bangke nilitum kroi kre pusi khodai ta nilitum ningje lape ningje bomji kewangji langani sitame kopima nilitum dak non Karbi anglong lo 5% vet adim long si alang litung bangko non alang litung phanse ako la sodim che thak nai bo bang ni litung comment tu ni sitame kroyun e non pini labang so arelia long songkret trok asong do labang ke ni litung kroyun e comment tu ni ta pusin ni litung da bichip la pen ke bang ji langaw ni am sitame ni litung kham khe thip ji la pen labang so Karbiang long ni litung labang so program 11 ni ni litung paklang ji je central sarkar la pen dak state government la pen dak ke dobom ke AC along tuliram rong hang alang litum alang litum dak resolution energy pusini litum hang pon taram ji lapen alang litum asai jok je pen claim vek nei pusini litum pen hang taram ji lasin litum sodak ka chesong setame pini labang so 11 ni ka chesong chunche puten litum lapen an parta ni litum thidung ka chesong paklang pusini litum pini labang so na litum ma channel long pen litum paklang pon lo SYC long live long live SYC long live long live SYC long live long live Karbi Anglo Autonomous Council Amreng constituency ke parlo angkang taseng rong khilang ara tumpen sarkar aphat cholang piglu sitame sarkar atumpen akerap kilong le ajok rong si ara thurpak pen rong arlo kachelenga towar kaselam pona berta matijong ni phaisir kep arni pherangke bereni hi pen berta nangpale labang so rong ara tum job card do sita sai ke klem long leta ningkan hinu su setang lu pusi rong ara tum pen ningjirenti kachela alam paklang pen rina terang pikilik along MEC chepahailu sita rara kesung abirta kachin japhan aning he laso jone rara tum amena atangka chirungsi rong rup atawar chesalam po nangkong luputa rong ara tum pen pachini kamang humeme alama bang ke socheng development block along anin kanwa rong rup alo kaching thurji amen pen kebang kuti atangka konasi kidam erlo corruption zero pinchong jipu kaningje MEC rina terang pi non apor konat lo amreng constituency along nang li MEC arpu denglok pupen ki corruption abe pinlo pu nang li chiputhip haijima puta cherok tok arar dumpen karju padu constituency angkang arlo
taseng rong kelan porong along taseng rong kelan arong asor acek luyon tin sitame pinia sonar ni Saturday ni leluk tang te lang litum rong arlu ka chehlat labang suat tuar ka klem la tuar ka pangthi rakam alang tum klem pon bom pinista mi lang litum klem pon asi niltum hanang hang lor sunang hang pen ala to hani di arju ponji athe karbieng long arlu block kre sidu kaching thur la rong ru arlu kaching thur labang suat kam klem ji phan block kre sidu labang su block kre siang mong pela amreng constituency arlu funded si Sucheng development block do labang su Sucheng development block arlu sialang tum dolo sialang itu han job kada kam pipon pe ma nili lang tum han arju ponji lapen ke nili tum kachinia teng bulatang te pinik pening kan hindi lo job kada kam ke claim labang so blok arlu labang so blok acari pon pen job kada kam claim tek ponong lepilang la sialang litum long paning kan hini yang bong kopisi job kada kam claim long lema labang so aprang nili aku sialam te pachini ji kela hello election kiwanga porhut nola phone nola dihu ke dak MSC ke Rina Terang Pilo la Rina Terang Pi MSC kecepat tidun la bangso prang perang kitu mangnu alang liki pupon lage alang li hailu lipatang te rong ru barlu kecehalat atu war ke pang thir ke claim ke dam la pen ke kisu celang fan hospital la pen ke lu ke charli amu school ayu la afan selang li la ke thom selang li ardi pipon ji pusi puno la si hospital long ko pisi ardi ke pipon pe mal ka hospital long damu tela se chini po la pen ke lu ke charli amu ardi ko an se pima pipe mal ke lu ke charli asai hemalong mati school long damu tela se chini po site min non ke labda gara datum tuwar aputak si alang tum non kam claim pono ladak tuwar pang til policy alang de nili arju ponji je alang li ke chaga teng kan tuwar ko son si pima pipe mal tan job kada kam claim mal fongsu arju pon policy ko son alang tum ahok lo kedam tang haru krisir kebra trok sir kebra hini ke thom labang so kan hut bang ke jirgendeng tu sansika labang so tuar nang claim lo pdf dua department pen amahala sud hut bang ke ni tum ta thang ta jini be kha ka son la na sin no bang ke mi thang ni tum ta jini ji thelo ke dam ke wang wat sai thang na ta bi itum rong pen ta sin itum thai dam mong lo non andra sor karat tum itum phan bang so tu war na ke me sen ye phan ke wang abong i bang awi ja ta political party le wang ta nang hai sita la pan tak si du bok ta sin itum rat rong si thut pak si ke dam tang 2011 aning kan pen non an lu up to non itin ni kanan lo he itu manikan wang ta son nakak pinya son kiti arui wang hunibar arni ni sini tum jopang room si rong si pen tapuson tuwar jopang thirlo bate gari motor ke damun ya dim anstamen itum chet tak pon lo kasino ana bang ke itum arluan kiti arui wang pustame toyor tulang awar sai la gari so yar tamen itum rong an ke non ke wang un ke la ke kini job kar pen ke claim lapu kalilang kan itu mitang kaji claim atuar itu maja kong pen si ke claim atuar pucing tinggi jitin lo nali tu marong asora a job card la basu a card long malong donde a job card ke ditulong adon tinta du sita kamawe kambang pawe Kambang nele. ke dam tang la ke pilo 2004 5 aning kan bang ke ahok ju claim dun long stamen non ke dam tang nikah ini bak hisab dulu so dake ni tum hai huya job karta thang nata ni tum claim monong le Claim nong lepin lah. Rina election of prang ko che chak pona teng liputang te amreng constituency long alang ke thoma kam se claim chengi la ke kisu ko chelang ahem jirkendeng long mesen ka salam ji la pen ke ako pre bang ke usumar lu bacharli awar sai la bang su mesen la bang su awar sai thik ponji la pen ke thoma bang ke rong rup arlu mate beha bepar ka claim la bangso ke mekang jang aphan to war bang ke langli ke claim ardi pi konji pusi pusame ningkan hini le elo non la bangso bong ko PPC claim on ai di tum ke tumalong ke budam nang pulote si thek long le pin la ke thek long le pin la job card kam sita me odala job karta velo hajat ta vela nili nali fasi arju to po Nili tasang rong kilan long sorgori yang kuralo. Stabe langnun ulo dun ulo bakan tipu ceru lo baidu khanta ilkuna misi rina baidu khanta stabe nili koano ne chuning ri sita phante mulen nang phinte stabe ni tum kupi kuson pone eprang apang ke me enangji choga nangi rong sor ke kam ke kalang et tidu ke boy rada saide uposini li rong rada tum phan acho masar phangsa tum phan chingchi chingwai pen arui tin
irui penar ni si punibar arni bang ai rui penar ni si nitum pini pinap chat karilo cheklu yoni jon thama prang ma sing tum claim boilo asi kachuning di kenang sor lapan kadu be phanta nang dunde ke mam polote an si pharoi si posa pinai pusin tum pharoi ni lason si hajira che chehang phan chehang let phan na phan asi सरकारा ही नफान बंके निली चुनिंग रिंग तुम पिक एक मु अपोरो होत के नंग सर होत के इलेक्शन काउंसिल पुनन एमएलए पुनन एमपी पुनन इलेक्शन लो पुनन ते वांगली जी नंगजी के नंग सर बुतारा बंके पुता दो तुमारोंग था बोयद सेता दुबोक सेता बुतारा बोट बंके किदाम तांग ना pidun bom lapan pahai dun किदाम तांग काउंसिल लोंग था तसेंग लोकल माने नितुम लासन कचेर दो पॉलिटिकल मा बीजेपी लोंग बंकेला लोकल कमिटी पु लासो पेन नितुम तसेंग अपोलिंग लोंग ता पहाय दोन लो बीजेपी फनसे तमे तोबार नंगराप नंगेलांग भांगाबार साय नंग अंता बेला लापेन जबकार के अबांगफु अदन तीन ता दो रैप सिता नितुम फान जबकार बार साय थांना ताबे नील फंता थांग ना ताबे रंग सर फंता बे asi ning hom duk ning tum hajar no sita ili bor i tu parang pen bor i kirsan pen bujar dukan la pini chu i chor he hormuta luthi kubi ikon ta yor long nei pura ning tum na arni bang no lake tiklung yon dan kwalilo arni i hopte re pen arni si arni bang ho ahuni bar sim tum claim boy non malam support ham bir tamong ton polik sina Aturkimi Academy Jifu affiliated to CBSE New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. GR Infra Projects Limited. Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, coal mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Micro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Difu Karbi, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8628441464. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along long pon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu long pon ikji. Dihinamu piputat birtalo bangtulo Bogajan police station ke parlo angkan Sukhajan along matijong ni phai nar cap arni tili pho apor malong edona hem araki horu mate ganja ke jora birta long si ASDC Youth Front KFA lapen Karbi lo chale asong tumpen chelang si kinep dam birta pherang ke pen birta nampale birta kelong duna tenki ASDC Youth Front Assistant Secretary Bhimson Terang Legal Chairman Philipson Tiso Raju Be KSA Richikip Amaipo Probin Ingti Dhin Rimbang Projen Teron KFA Dunmaipo Harbison Rongphat KSA Inglong Popen Isles Ingti Lapen Ari Sang Ho Tumpen Kepachini Atenki RG Tingpui Pen Laso Ahavar Along Ganja Kejor Abirta Longsi Pini Arni Anke Neblong Lopusi Ningje Non Keturmi Arisu Ejang Atum Lahai Araki Hormu Kechopen Penan Atum Nahoklo Lapen Non Kebangji Arni Apanta Anso Sekaheno Tujisi Angring Dolo Lahai Kadukawe Alang Muntida Parsik Si Laso Asai Kedeng Nangkop Aputhak Pachini
kidnap long ahormu bokajan police atuma phan hangsi khodai lo lapen laso along ganja kachonam dam arta kijum absomar bhangni atuma phanta police are deng khodai dunlo prom lapen KSA inglong pho inge KFE itum chelang si da Karbi nglong mate bugen arlo mate sukhanjan arlo along asona kehno hormoni tum pinungwe information long si laso ganja mate laso hor laga dokowe kehno punitum chinisi non keban jilang owe gi mitum hinu pondak po nitum chinisi pini nitum song thom chelang si labangso hormoni tum ne ponlo খবর লং নীল তোমা মুনি মাসিনে তো ইনফরমেশন আং পিলো জেলা দাক বকজান কে করনি লং লাসন কেহিং হরমু গাঞ্জা ড্রাগস মাতেলা পেন হর পকেই নরমু দাক সুলাই মানে দবম পুসিনে তুম খবর লং লাসন নীল তুম লাপেন ইংলং কেএসি ইংলং ফো দাক বকজান ডিস্ট্রিক্ট লাপেন নীল তুম কেএসি বকজান ডিস্ট্রিক্ট প্লাস এসওয়াইজে লাপেন কেএফএ সং প্লি নীল তুম চিলাংসি পিনিলা সো information ang ipia teng nil tum banglo nil tum red handed neblong lo lasi amalik men amalik bang kenil tum neblong le sitame nil tum dak ki jor bom ba ki chu bom amri tum han neblong lo lasi ahmu ta nil tum banglo sidolo dak ran ke theblong prong lo je pini pima la dak kilong pon ke lasi non owe ki mi tum ke bang jilang tum phan hino pon dak ki kolam kilong pen ki kham khe dun phan sinile tum bang la so bang ke sulile chokche kham khe dun ji phan sinile tum bang bor ipon bom lo Dogmoka police station ke paulo angka NH39 ka cheleng atuwarpi langhin wokak farm adu matijong ne phai nar cap arni tilisi ra chitima pormala truckman bike ka chetong along apran ke nam atum Doboka police station ke paulo angka Khojai district asol pusi ke pachini pon abirta pherang ke pen birta nang pale NH36 ka cheleng atuwarpi langhin wokak farm adu along bike pen truck ang boka chetong atum apran ke nam ji atum laki Bahani ta Khojai district Doboka police station ke paulo angka Kedo atum pusi police atum pen pachini apran kedam ji atum laki nam Doboka arong asor Muhammad Siddiq Ali Asupo Muhammad Sirajul Islam arta pikabra pusi pang theglu lapen unut abangki Chanmaji gaon asor Muhammad Jamil Uddin Asupo Muhammad Samyul Haq pusi pang theglu Karbi prime time la pansikang ton poningla dome thangme kurban thu